Cuando está en su cama, bebecita. Tini y John Miko se hicieron tatuajes de amor conjuntos. La cantante conocida como la Triple T ha estado viviendo un tiempo bastante curioso, tanto de manera personal como de manera profesional, ya que si bien los éxitos han continuado, su ámbito íntimo se ha mantenido totalmente en secreto, sino que hace apenas un par de semanas salió el rumor de que la Argentina estaría saliendo con la puertorriqueña, John no sé Miko. Esto por diferentes interacciones que han tenido a través de Instagram. Mismas que si bien, podrían ser realmente de una bonita amistad. Todos apuntan que verdaderamente, sus palabras son más las de una pareja enamorada. Provocando que cada fanático suyo enloquezca con cada actualización acerca de este llamado romance. Aumentando todo cuando descubrieron un tatuaje en conjunto de ambas cantantes. Primeramente, en un recital que haría en Argentina, donde apareció su flamenco. Tatuaje en la parte derecha de su cuello, observándose el diseño de una llave, algo que de primera manera pasó por alto muchos, hasta que claro, se vería a la puertorriqueña con la continuación de este propio tatuaje, ya que en el cuerpo de John Miko ya hace un candado tatuado, siendo este uno bastante nuevo, ya que comparando algunas fotos no se ha podido encontrar en ningún posteo anterior, asegurándose así a través de redes que este tatuaje se haría juego en pareja, siendo la Argentina la la llave para la cerradura de la puertorriqueña. Todo esto no ha hecho más que alimentar todavía los rumores de un amor, inclusive haciendo creer a más de uno que este amorío en verdad ya tiene meses, ya que la última relación que tendría Tini fue poco más de un año atrás. Y John Miko también se ha mantenido soltera por bastante tiempo, y la razón por la cual no publicaría nada para confirmar es claramente por los medios y demás cosas que podrían hacer, ya que cabe destacar que es la primera vez que Tini tiene una novia, ya que todos sus amores anteriores. Han sido hombres, lo que también provocaría bastante revuelo en algunos ámbitos del medio artístico.